Täna õppime parmupõllil topeltsuutehnikat, aga selleks on meil vaja ühte vabatahtlikku. Sõib ühe sõna. Nii, tere. Kuidas te sooviksite õppida midagi, mis muudab teie elu? Üks vabastava tehnika parmupõlli peal. Võibolla. Ma olen viienda astma meister. Nii, panen nüüd tähele. Huuled läheb umbes siia kohta, pilli peal. Nii, ja kuna see on topelt suu tehnika, siis meil on kahte suud vaja. Niimoodi. Yeah.